ka si moragore lefatshe wa le hlasolwe ke sewo sa covid-19 mo tlomphei tonagolo o ile a phatlalatsa tomatsi kgatlhanong covid-19 ka sepheo sa boloka setšhaba sa basotho a ipapisitse le molao wa motheo wa empa hang ka morago moo mmuso o ile wa boela wa phatlalatsa go ginwa ga ditsebeletso le motsamo wa setšhaba letsatsing la maobane ka la leoeetseme 4 le go tla la ya lona le eleditse tonagolo go hu eketsa tomatsi me avalo gotla lana le tsa qeto le le tsa mogompheo tona go re a eketse qumatse ha hlanong le coronavirus ka rana ha yal suto hotloa ka jeno ka la borraro la le shumele metso e mehlano godinyo dimo go fitlela ka la mashome a mabedi a metso e robedi

go supile ho ga lockdown en tse cho lapil ho fihlela ka la mashume a mabedi a motso mo mmesa tsela ka ha a ile ho ile ho patalatswa emba se tlang ho etsa hala ke hore muso wa lesotho o tla ikeletsa ho bona hore na ho gina ho a di tsebetse ho le motsamao e lenyane lockdown ha ofela ka la mashume a mabedi a motso mo kgodinyena nna ho hloka hala hore ke batla ke pete lentsoe le na ho hloka hala hore ho yeketswe tabayeno ya lockdown ka pa iskivye a iketswa ho hang. Yeleva suto basike ba fereka nngwa ke ha othwe ho yekeditswe Qomatse ba ba re ho yekeditswe le lockdown. Ha ho zwalo mong hadi tagalakwala o Qomatse i hlaha ka haro ho molao wa motheo me Qomatse highlights hone le ditukelo tsa sechaba tseghenwang. ke mohlomi le fapheng la ditaba la telefišen ya lesomaseu